Evet sevgili dostlar, Yol Bizi Gözler'in yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Suudi Arabistan Ravza ziyareti ile ilgili yeni bir gelişme var. Onu çok kısa bir şekilde sizinle paylaşacağım. Normalde Ravza ziyareti yapabilmek için Nusuk denilen bir uygulama üzerinden randevu almanız gerekiyor. Bu randevuyu nasıl alacağınızla ilgili ben daha önce bir video çekmiştim. Merak eden arkadaşlar bu videoya bakabilirler. Bu videoda Ravza uygulamasını telefonunuza kuruyorsunuz. Bu uygulamanın adı Nusuk. Nusuk üzerinden uygun zamanınıza randevunuzu alıyorsunuz ve Ravza ziyaretine gidiyorsunuz. Normalde süreç şöyleydi. Randevuyu aldığınız saat ve tarihte orada oluyorsunuz. Orada polisler gözle bu QR kodları kontrol ediyorlardı. Ancak bugün Suudi gazetelerine düşen bir habere göre artık bu iş otomatik kapılarla halledilecek. Bakın burada Saudi Arabia to implement barcode scanning for visiting Ravda in Medina diyor. Burada haberin detayları var. Suudi Arabistan Krallığı artık Ravza ziyaretlerinde otomatik kapı ve QR kodlu tarama sistemini devreye alacağından bahsediyor. Burada da bu işin nasıl çalışacağını kısaca anlatmış. The agency has instructed that Ravda visit procedures should commence via Nusuk platform. Yani Nusuk platformu üzerinden ziyaretinizi planlıyorsunuz. Çok dilli bir desteği var burada. Rezervasyonunuzu bunun üzerinden yapıyorsunuz. Az önce söylediğim gibi Nusuk üzerinden nasıl randevu alınır bununla ilgili bir videom var. Ekran görüntüsünü şuraya koyuyorum. Buradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bakın burada yeni bir ifade var. Normalde bu yoktu. The visitor will be notified 24 hours prior to their scheduled visit. Yani normal randevu aldığı saat ve tarihten 24 saat öncesinden uyarılacaktır diyor. Burada da requiring confirmation or cancellation. Yani 24 saat öncesinden nusuksuz edecek ki arkadaş sen gelecek misin gelmeyecek misin? Onaylıyor musun veya iptal mi ediyorsun? Burada bunu söylüyor. Barcode usage will not be possible before the specified time. Yani randevunuz hangi saatteyse barkod o saatte çalışacak. Bunu söylüyor. Upon arrival the properties Moscow visitors are directed to designated entrance via guidance screens and train staff guide them to the visit stage diyor. Yani Mescid-i Nebevi'ye geldiğiniz zaman ziyaretçiler bu iş için dizayn edilmiş kapılara bununla ilgili bir tabelalar olacak rehberlik yapan. Bu sizi yönlendirecek ve bu konuda eğitilmiş personel size bu konuda yardımcı olacak diyor. Visitors to Ravda Şerif must scan barcode through automated gates, wait in a waiting area, then the grouping for entry diyor. Yani Ravza-i Şerif'i ziyarete gelen kardeşlerimiz randevu aldıkları QR kodları bu otomatik kapılarda okutacaklar. Bir bekleme alanı var. Bu bekleme alanında bekleyecekler. Daha sonra grup olarak içeriye alınacaklardır diyor. If the visitor's permit is found to be inactive at specified time, yani gelen kişinin ziyaret izni aktif değilse bu belirlenen zamanda bu belirlenen alanlardan geri dönmek zorunda diyor. Burada bir şey daha var, haber daha var. Aralık 2023'te Suudi Hac ve Umre Bakanlığı yılda Ravza-i Şerif için bir kez izin hakkı tanımladığından bahsediyor. İşte haberin detayları böyle. Benzer bir haber saudiyegazette.com Saudi'de de var. Visitors shall scan barcode at automated gates for entry. Bu aynı haber. Dediğim gibi değerli dostlar artık bundan sonra Nusuk üzerinden aldığınız randevuları Ravza-i Mutahhara'yı ziyaret etmek istediğiniz zaman sizin için hazırlanmış olan özel kapıya gideceksiniz ve bu kapıda QR kodunuzu okutmak zorundasınız. Şimdi çocuklarla ilgili bir durum var. Normalde 5 yaş altındaki çocuklar buraya alınmıyordu. Artık herkes içeriye girmek için barkod almak zorunda. Uygulamayı telefonunuza kuruyorsunuz. Kurduktan sonra uygun olan zamanınızı alıyorsunuz. Aldıktan sonra sistem size bir QR kod üretiyor. Bu QR kodu artık bu otomatik kapılarda okutmanız gerekecek. Uygulamanın Ramazan ayında başlayacağı ifadesi var burada. Çok yakın bir zaman içerisinde devreye alınacak. Değerli dostlar, benim bugün bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler, selamlar.